Hi, I'm Ember. Welcome back to the channel, and today I am watching the last episode of The Gifted, episode 13. Let's go into it. Let's see if they can make any kind of impact on what's going on here. From the sounds of the presentation, it sounds like the Ministry of Education know what the potentials of each student are, or at least they're being briefed on them. So they're kind of in on what the Gifted program's all about, you would think. Why is it so quiet now? You would think that they're probably aware of all the dark secrets, no? I don't know how much of an impact they're gonna make. I really like Mon and Korn as characters too. And like, are they really gonna lose their gifts and just be gone? Okay. คุณเคยถามตัวเองไหมว่าเราจะเรียนหนักกันไปเพื่ออะไรเคยรู้สึกไหมว่าไม่มีครูคนไหนเข้าใจเราเลยเคยอึดอัดไหมกับระบบงี่เง่าของโรงเรียนที่ไม่เคยถามว่าเราต้องการมันหรือเปล่าผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าระบบห้องกิฟต์ของโรงเรียนของเรา You go loud again. คือระบบที่ดีที่สุดแต่ผมเชื่อว่ามันยังสมบูรณ์แบบได้มากกว่านี้ถ้าได้รับการพัฒนาที่คุณสุพจน์ผมว่าคุณเข้าประเด็นเลยดีกว่าท่านครับท่านคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกโรงเรียนต้องการคือเด็กนักเรียนแบบไหนครับก็ต้องเด็กเก่งสิเคยสงสัยไหมว่าทำไมโรงเรียนต้องการแต่คนเก่งแต่ไม่เคยสนใจว่าพวกเราจะเป็นยังไงบ้างถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงมันผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะได้เด็กเก่งมากขึ้นไปอีกถึงเวลาแล้วที่ศักยภาพของพวกเขาจะพิเศษมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นและเพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับเงินสนับสนุนจากกระทรวงที่มากขึ้นอีก3 เท่าครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของโรงเรียนหนึ่งให้ฟังโรงเรียนที่มีชื่อว่าฤทธาวิทยาคมและห้องเรียนพิเศษที่หลายๆคนเรียกมันว่าห้องกิฟต์ Can't believe I've been wondering about this scene in the intro for like most of the series, and it's just Pun jumping from a chair to get a pin from a light bulb. That's funny. How the fuck am I meant to do a favourite characters list for this show? Hello? Then again, it's technically not a BL, so I don't need to review it. But I did for Midnight Museum, right? I don't know. It's really cool to see the progression of everyone's gifts, like the way could just like put his hands over cups and they would just disappear. Like he did it so easily. Like everyone's becoming so confident with their gifts. The school and the system and all of that, it does suck. But the gifts is very cool. It's a very cool concept. Hello. มึงได้ยินปะมึงได้ยินกูปะโอเคเราจะติดต่อกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนี้ It's quite noticeable. สัญญาณทุกอย่างจะหายและทุกอย่างคือจบจะทำอะไรโง่ๆล่ะกูรู้ย้ำอีกทีกูต้องไปควบคุมระบบหลักที่ห้องคอนโทรลส่วนมึงต้องไปห้องประชุมคนเดียวและแชร์ทุกเรื่องของผอให้ทุกคนได้รู้กูไว้ใจมึงนะแปงวันนี้เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
getting trust from Wave. That's some progress. How you doing, Mr. Pom? ครูปอมครับทำให้เต็มที่นะแปงไม่ต้องห่วงครูหรอกนี่ไปเถอะเวลาจะหมดแล้ว His gift came at a really high price too, right? Just by learning how to use it. น้ำตาลรอเขียนไหมพวกแกมึงล่วงหน้าไปก่อนเลยได้ปะขอบใจนะ You probably should have included Namtan and in all of this. เราอมช่วยเต็มที่แล้วนะ ได้มาเท่านี้อ่ะเราแค่นี้ก็พอ แปงแกไม่คิดจะบอกอะไรเราเลยเหรอ เรารู้เรื่องหมดแล้วนะ ที่แกคุยกับครูปอมเรื่องผอ.อ่ะทำไมเรื่องอย่างขนาดนี้แกไม่คิดจะบอกเราเลยอ่ะเรายังเป็นเพื่อนกับแกอยู่ปะวะ น้ำตาลใจเย็นก่อนดิคือที่เราไม่บอกน้ำตาลน่ะก็เพราะเป็นเรื่องใหญ่ไงแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราบอกแกอ่ะแกต้องห้ามเราแน่ๆใช่เราห้ามแกแน่ๆแต่เพราะอะไรอ่ะเพราะเราเป็นห่วงแกปะแล้วเคยมีสักครั้งไหมที่เราห้ามแกได้อ่ะเราเสียใจมากนะที่แกไม่เคยเชื่อใจเราเลยแม้กระทั่งกับโอมแกเปลี่ยนไปมากเลยรู้ป่ะแบงน้ำตาลมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วมันเป็นแบบไหนขอโทษนะน้ำตาลเราต้องไปแล้วไม่อ่ะถ้าแกไม่หยุดเราจะไปด้วยไม่ได้น้ำตาลคนที่หยุดพอได้อ่ะต้องเป็นเรากับเวฟทำไมอ่ะเราก็ไม่เด็กกิ๊บเหมือนกันปะแกจะบอกว่าศักยภาพมันไม่มีประโยชน์เหรอแกก็รู้ใช่ไหมว่ามันเสี่ยงอ่ะถ้าเกิดอะไรร้ายแรงขึ้นคนที่เป็นห่วงแกเขาจะรู้สึกยังไงแกเคยแคร์บ้างปะแคร์ดิแคร์มากเราถึงไม่อยากพวกแกมาเสี่ยงไงไม่อะแกโกหกเราไม่อยากให้แกไปว่ะแปลกเราไม่อยากให้แกไปอะแกไม่ไปได้ไหมอะเราไม่อยากให้แกไปจริงๆว่ะแปลกเราขอโทษนะน้ำตาลเราขอโทษจริงๆแต่เราหันหลังกลับไม่ได้อีกแล้ว What did he tell her? Well, she let him go, so he probably just told her to let him go, right? But he is protecting her. I think he knows he's about to get into some real shit and getting potentially expelled, but even potentially in danger, right? And he's trying to protect his friends. ไอ้แปงอยู่ไหนละเป็นไรเนี่ยเปล่ากูแค่คัดจมูกนิดหน่อยกูอยู่หน้าห้องประชุมแล้วนะโอเคนะ
พอรู้ตัวอีกทีเราก็ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆจากคนห่วยๆที่อยู่ห้อง8กูไม่ได้อยากบอกกินไว้เลยแล้วไอ้โบ๊ทกูขอโทษปานเมื่อหัวโขกเสาให้ตายไปแบบ และได้รู้จักพลังของตัวเองเว็บมึงหยุดโปรแกรมนี้ซะได้เห็นความไม่ยุติธรรมกูเกลียดห้องกิฟเกลียดโรงเรียนนี้กูเกลียดผอเรามาร่วมมือกันไหมจนมาถึงวันนี้บางทีมันก็น่าใจหายเหมือนกันนะแต่ทุกอย่างมันจะจบลงแล้วอะไรกันนะคะ Now on to our other gifted student, Wave. It's weird he makes the lights flicker too, no? น้ำผึ้งเฮียคามิสึแท้โออิชิฮันนี่เลมอนและใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนคูณ2 Clean and Clear เจลใสล้างหน้าสำหรับวัยรุ่น มันไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นด้วยหรอกนะคะ แต่คุณก็รู้ดีว่าโรงเรียนคุณน่ะได้งบประมาณจากกระทรวงมากกว่าโรงเรียนอื่นหลายเท่าเลยนะคะ และเราก็ทำผลงานได้ดีกว่าโรงเรียนอื่นหลายเท่าไอ้เรื่องนั้นมันก็ใช่ แต่ผมต้องการรูปธรรมมากกว่านี้ และสิ่งสำคัญที่สุด คุณยังไม่พูดถึงเด็ก2 คนนี้ด้วยซ้ำ Wave and Pang เพราะว่าเด็ก2 คนนี้เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ เราจึงต้องการเวลาในการรวบรวมข้อมูลมากกว่านี้ครับอีกนานแค่ไหนอีกไม่นานครับเอาเป็นว่าผมอยากให้ทุกคนได้ทบทวนแผนงานก่อนนะครับ Or we could have a demonstration about their abilities. อะไรกันนะคะ Introducing my best boy. Best student. จากกระทรวงศึกษาทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนรินทาวิทยาคมโรงเรียนชั้นนำของประเทศที่มีด้านมืดมากกว่าที่คุณคิดทั้งเรื่องเล่าของเด็กที่ตกตึกตายหรือกระทั่งวิญญาณของเด็กนักเรียนที่เสพยาเกินขนาดจริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงเวลา 15 ปีที่ผ่านมาช่วงเวลาเดียวกับที่ชายคนหนึ่งขึ้นดำรงตำแหน่งผอ.ของโรงเรียนนี้และเริ่มวางระบบการเรียนการสอนใหม่พร้อมๆกับตั้งห้องเรียนพิเศษที่ชื่อว่าห้องกิฟต์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเด็กนักเรียนห้องนี้ไม่ใช่เด็กพิเศษทั่วไปแบบที่ทุกท่านเข้าใจแต่จริงๆแล้วพวกเขาเป็นหนูทดลองในการสร้างพลังพิเศษนี่คือหนึ่งในการทดลองของห้องกิฟต์ต้นเหตุสำคัญที่ทำให้นักเรียนจำนวนหนึ่งต้องเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตและยังมีเหตุการณ์มากมายที่ชี้ชัดว่าโรงเรียนนี้ใช้เด็กห้องธรรมดาเป็นแค่หนูทดลองเท่านั้นและแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมากมายแต่โรงเรียนนี้กลับปิดข่าวบิดเบือนความจริงทั้งหมดซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดก็คือผอ.สุพจน์ เชื้อมณี So potentially the ministry knows about the gifts but not about the methods that the director is using. That's what they're นี่มัน exposing. อะไรกันนะคะผอ.ผมปอเรศเสริมฤทธิรงค์ครับนักเรียนจากห้องกิฟต์ที่ได้เห็นเหตุการณ์เลวร้ายทุกอย่างและผมก็ขอยืนยันนะครับว่าต้นเหตุทั้งหมดเกิดขึ้นจากเขาผู้ชายคนนี้ไม่เคยเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ในตัวนักเรียนเลย ปาวเรศคุณเอาอะไรมาพูด เรื่องหนูทดลองมันโกหกทั้งเพนะครับ ผมยอมรับนะว่าอุบัติเหตุต่างๆมันเกิดขึ้นจริง แต่ผมไม่เคยอยากให้มันเกิดขึ้นเลย นักเรียนทุกคนสำคัญสำหรับผมเสมอนะ ผ
คุณก็รู้นี่ว่าบัวมันมี4เหล่าต่อให้เราทำดีกับเขาแค่ไหนแต่คนที่โดดเด่นขึ้นมาก็จะถูกคนข้างล่างอิจฉาอยู่ดีเชื่อผมสิสิ่งที่เราต้องทำก็คือการคนเหล่านั้นออกมาแล้วดูแลเด็กเก่งให้ดีที่สุด ผอ.จะบอกว่าผอ.จะทิ้งเด็กธรรมดาหลายพันคนเพื่อเด็กกิฟไม่กี่สิบคน อย่างเงี้ยเหรอครับ ต้องบอกว่า ผมให้โอกาสกับคนที่คู่ควรต่างหากล่ะ พวกคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าผู้ชายคนเนี้ยไม่เคยเห็นค่าความเป็นมนุษย์เลย ไม่ใช่แต่กับเด็กธรรมดา แต่เด็กกิฟต์อย่างพวกผม คุณก็มองไม่ต่างอะไรจากหนูทดลอง พูดแต่เรื่องศักยภาพ เรื่องพัฒนาการ คุณคิดว่ามีเด็กมากแค่ไหน ที่เจ็บปวดกับระบบของคุณ ท่านครับ คนแบบนี้เหรอครับ ที่เรียกตัวเองว่าครู คนแบบนี้เหรอครับ ที่เด็กนับร้อยนับพันคนจะฝากชีวิตไว้ มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะเปลี่ยนโรงเรียนฤทธาวิทยาคมให้กลับมาเป็นโรงเรียนที่เห็นคุณค่าของเด็กอย่างเท่าเทียม ไม่ใช่แบบที่ผอ.สมมติทำเพราะคนแบบคุณไม่เคยแคร์อะไรเลย นอกจากผลลัพธ์ของตัวเอง Mm-hmm. Honestly, like, do the ministry even know about, like, the difference in facilities? Like, the people in class 8 don't get running water and stuff like that? And the difference in, like, the food proportions? Like, do they know this? Uh-oh. I'm starting to get the idea that maybe they do. So they are in on it. เกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย อย่างที่เห็นนะครับ นี่คือ2ความสามารถของเด็กกิฟต์ที่ดีที่สุดในปีนี้ของเรา อย่างที่ทราบกันครับว่าคนแรกชื่อวสุธรเป็นเด็กกิฟต์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์เขาคือคนที่แทรกแซงการทำงานระบบของห้องนี้ทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว และจากศักยภาพของเขาเองนี่แหละครับทำให้โรงเรียนของเรานำมาต่อยอด พัฒนาเป็นระบบป้องกันแฮกที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา เรียกได้ว่าทัดเทียมกับระดับโลกเลยก็ว่าได้ เฮ้ยหรือว่า Oh shit. ทางนู้นเป็นไงบ้าง โอเค ทุกอย่างกลับสู่ปกติครับ โอ้ย แต่การพัฒนาศักยภาพของเด็กคนนี้ต้องการตัวกระตุ้นและการลงทุนที่มหาศาล แน่นอนครับว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คุ้มค่า ไอ้แป้งผมแพ้แล้วว่ะงานทั้งออกมาก่อน ไอ้แป้ง และปวเรศจากเด็กห้องท้าย ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปีพัฒนาตัวเอง จนพบศักยภาพที่ดีที่สุดของรุ่น นั่นก็คือ การโน้มน้าวและสั่งการให้คนอื่นทำตามอย่างที่ตัวเองต้องการในทุกกรณี เขานี่แหละครับ คือหลักฐานที่ดีที่สุดที่ทำให้ผมรู้ว่าเด็กกิฟต์ทลายกำแพงได้มากกว่าที่เราคิด เชื่อผมเถอะครับงบประมาณที่ผมขอเพิ่มไปนี้ จะเปิดประตูบานใหม่ที่กระทรวงของเราไม่เคยค้นพบมาก่อนอย่างแน่นอน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน พวกคุณรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอ ทั้งเรื่องการทดลอง เรื่องความไม่เท่าเทียม แต่พวกคุณไม่จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก พวกคุณไม่เข้าใจเลยเหรอ ว่าสิ่งที่ผอ.ทำอ่ะ มันเลวร้ายขนาดไหน คุณชื่อปวเรศใช่ไหม เด็กอย่างคุณเอาเวลาคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มาตั้งใจเรียนดีกว่า อย่างนี้สิผู้ใหญ่ต้องการ
วันนี้คุณทำผลงานได้ดีมากนะ ยินดีด้วยสำหรับเรื่องงบประมาณ เดี๋ยวผมจัดการให้ขอบคุณครับแต่มีเรื่องหนึ่งสำหรับทัศนคติของเด็กพวกนี้ คุณต้องรีบปรับปรุง ก่อนมันจะวุ่นวายไปกว่านี้ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับ You imagine caring about the well-being of other people. พวกคุณเป็นบ้ากันไปหมดแล้วเฮ้ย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 ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น ผมใช้วิธีบังคับบ้างเลยนะไปจับตัวบอกเอาไว้ อย่าไปฟังเขาคุณก็เห็นอยู่แล้วนี่ ว่าผมรู้ศักยภาพของคุณแล้ว และผมก็รู้วิธีจัดการมันดี กลับไปจับตัวเขา How did he do ทุ that? กอย่างมันจบแล้ว ผมไม่อยากทำให้คุณต้องกลับไปเป็นเด็กธรรมดาหรอกนะ So it is about the ones that he really wants to keep, right? He let Korn and Mon go just like that without really fighting for them, but people like Wave and Pang, they can like fuck shit up a lot and constantly be trouble for them, and they'll still fight to keep them in the program because their powers are like that invaluable to them. How did the director do that? Does he have a potential? Oh, Mrs. Lada, what are you doing? Why are you normalizing all the students? เฮ้ยปล่อยผมเนี่ย ไม่ต้องทำแรงกับเขาหรอก ยังไงเขาก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว ขอบคุณมากนะเปาเรศต้องวัดสุธรอีกคนสินะ ผลงานของพวกคุณวันนี้ช่วยผมได้มากๆเลย เพราะฉะนั้นเลิกขัดขืนซะเถอะ ทุกอย่างมันจบแล้ว ผมไม่อยากทำให้คุณต้องกลับไปเป็นเด็กธรรมดาหรอกนะ แป้งมึงอยู่ไหนวะ ไอ้แป้งนี่กูปะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้แป้ง ไอ้แป้ง แป้ง เกิดอะไรขึ้น ไม่ ทุกอย่างมันยังไม่จบ 8 out of 10. คุณนะค From รับพ่อ L. ที่กำลังจะเป็นฝ่ายแพ้ Does he know what Mrs. Lada is doing? หมายความว่ายังไง จริงๆ ผมเตรียมใจไว้อยู่แล้ว ว่าทางกระทรวงอาจจะรู้เห็นเรื่องทั้งหมด แต่ผมก็คิดมาตลอด ว่าจะมีวิธีไหนบ้าง He knows what she's ที่ doing. จะล้มระบบนี้ได้ และสุดท้าย ผมก็ได้คำตอบ คุณพูดเรื่องอะไร เมื่อกี้คุณบอกกับผมเองใช่ไหมครับ ว่าไม่อยากให้ผมกลับไปเป็นคนธรรมดา ก็แน่เลยเพราะเด็กพิเศษมีค่าคุณมากไงแล้วถ้าเด็กพิเศษทุกคนกลายเป็นคนธรรมดาล่ะ ว่าไงนะ Oh, he didn't even tell Wave about it. Jeez, why so forceful? He didn't even tell Wave about it. They're all gonna lose their powers? That's a scenario I did not predict. เธอทำอะไรของเธอ จริงของครูครับ ผมสองคนอาจจะจัดการสิ่งที่โรงเรียนเป็นไม่ได้ แต่ถ้าครูช่วยผม ผมจะทำให้คำว่าห้องกิฟต์ไม่มีอยู่ในโรงเรียนนี้อีกต่อไป For now, there's gonna be more.
couple of years from now, there's going to be a fresh wave of students. They'll just get them in there. ได้หมดห้องกิฟต์ก็จะพังไปเองและระหว่างที่ผอกำลังโฟกัสกับผมรู้ไหมครับว่ามีเด็กกิฟต์ที่ถูกคุณระดาลบพลังไปแล้วกี่คนและตอนนี้ก็เหลือเด็กกิฟต์อีกแค่คนเดียวบางทีมันก็น่าใจหายเหมือนกันนะ People stabbing themselves aggressively with needles is giving me anxiety. คุณเก่งมากนะเปาเรศ Did you do it? แล้วตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าร่างกายของคุณไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ทำไมไม่ได้ It's a placebo? Are you serious? ทำไมมันไม่ได้ผล What about Corn and Mon? It's been a month, no? Surely they would have turned up by now and been like, hey, I still have my gift. ตั้งแต่แรก หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า มันไม่เคยมียาจริงมาตั้งแต่ต้นยังไงล่ะ ยาที่พวกคุณใช้กัน มันเป็นเพียงแค่วิตามิน Oh, at least you'll feel chirpy. ในโลกนี้ Got some vitamins ไม่ in มี you. สารเคมีตัวไหน ที่ลดศักยภาพได้ด้วยซ้ ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยังไงอะเป็นไปไม่ได้ So Corn still hasn't slept ำ all this time? เปาเรศ Why haven't we seen him? แต่ผมยอมรับนะ ว่าตั้งแต่ผมตั้งห้องเรียนกิฟต์นี้มา ไม่เคยมีใครมาได้ไกลขนาดนี้มาก่อน คุณทำให้ผมอยากรู้เลยว่า คุณจะหาคำตอบ ให้กับโจทย์ปัญหาข้อนี้ได้หรือเปล่า It says temporary on there. คำถามก็คือ ถ้ายานี้ มันลบศักยภาพไม่ได้ตั้งแต่แรก แล้วพลังของธนากรกับพัชมนมันหายไปได้ยังไง That's what I was thinking. หลังจากนี้ คุณสองคนจะกลายไปเป็นคนปกติ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ คำตอบมันอยู่ใกล้ตัวคุณมากๆ ปวเรศ จริงๆ แล้ว ผมรู้มาตั้งนานแล้ว ว่าศักยภาพของคุณคืออะไร ตั้งแต่เราได้เจอกันหลังสอบมิดเทอม Midterm exam. แต่น่าเสียดายนะ ที่คุณพัฒนามันได้ไม่ดีพอ แต่วันนั้น มีสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าวันนั้น เป็นครั้งแรกในชีวิตของผม ที่ทำให้ผมรู้ว่า คนสองคนมีศักยภาพเหมือนกันได้ แต่เราใช้ใส่กันไม่ได้ That's how he controlled the people. He can do it too. ปล่อยวางซะ ผมอยากให้คุณ เชื่อในระบบนี้ ไม่ครับ Yeah, he tried to, but it didn't work. ผมไม่เห็นด้วย
And he didn't have to touch the people to get them to go back to him, so he can develop it so that he doesn't have to touch a เรามีศัก person. ยภาพเหมือนกัน Probably not the point I should be taking away from this, I know, but Pang can develop his potential so he can use it without touch. ไม่ได้ไม่ได้จะไม่ได้ยังไงล่ะเฮ้ยปล่อยเลยปล่อย ทีนี้เข้าใจแล้วหรือยังว่าผมคือคนที่เหมือนกับคุณ ผมจึงเข้าใจในศักยภาพของทุกคนมากที่สุด ไม่ ผมไม่เหมือนคุณ ผมไม่มีทางเป็นแบบคุณไม่ คุณเก่งมากนะเปาเรศแต่คุณยอมรับซะเถอะว่าคุณแพ้แล้ว ไม่ ถึงวันนี้ผมจะแพ้ แต่ยังไงผมก็จะสู้เราผมแบบคุณอะต้องวันก็ต้องมีคนทำลายเราได้ปล่อยดิวะไปไป มันเป็นไปไม่ได้หรอก คนอย่างคุณ ต่อให้ลุกขึ้นมาสู้อีกสักกี่ครั้ง ก็ไม่มีวันชนะ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าคุณยังไม่เข้าใจ ผมมีอะไรบางอย่างจะแสดงให้คุณดู ถือว่าเป็นรางวัลสุดท้ายก็แล้วกัน Did Mr. Pom know that the director had the same gift as Pang? Because you feel like that's something he should have warned them about, no? I'm guessing the director didn't tell him. Yeah. They gotta be confused. They got stabbed by Mrs. Ladder, and then they come here and he's all tied up. นี่มันอะไรคะ พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมไม่ทำอะไรรุนแรงกับเปาเรศหรอก ผมเพียงแค่จับเขาไว้ เพราะว่าเขาพยายามที่จะก่อกวนการประชุมของผมกับกระทรวงศึกษาธิการ แต่พวกคุณรู้อะไรไหม การที่เปาเรศเขาทำแบบนั้น ก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนนี้ และเป้าหมายของเขาก็คือ เด็กทุกคนในโรงเรียนแห่งนี้ จะต้องได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน และผมก็คิดว่า มันน่าสนใจมาก การที่ผมเรียกทุกคนมาในวันนี้ ก็เพื่อต้องการที่จะถามคำถามพวกคุณ เพียงแค่ข้อเดียว มีใครเห็นด้วยกับเปาเรศหรือเปล่า ถ้ามีใครแม้แต่คนเดียวเห็นด้วยกันกับเขา ผมสัญญา ผมจะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนแห่งนี้ ตามที่พวกคุณต้องการ เปาเรศมาบอกกับผมว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่มีความเท่าเทียม มีใครเห็นด้วยไหม This is the last part? What the fuck? We got 15 minutes left and I'm more confused than I've ever been. Oh, it's good to see Mon and Korn again. ผมจะขอสรุปอีกครั้ง เปาเรศมาบอกกับผมว่าโรงเรียนแห่งนี้ Which is true. ไม่มีความเท่าเทียม และปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ เกิดขึ้นจากการที่นักเรียนห้องที่สูงกว่า ได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านักเรียนห้องที่ต่ำ Which is true. ดังนั้น ถ้าจะเปลี่ยนโรงเรียนแห่งนี้ให้ทุกคนได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียม ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำกว่าใคร โรงเรียนแห่งนี้ก็จะดีขึ้น มีใครเห็นด้วยไหม Who wouldn't agree with that? ไม่ต้องกลัว แค่ใช้ความรู้สึกกับมันก็พอ แต่ผมมีข้อแม้เพียงข้อเดียว
พวกคุณทุกคน จะต้องแลกกับศักยภาพในตัวคุณเอง และเพื่อความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง พวกคุณ จะต้องกลับไปเป็นคนธรรมดา ศักยภาพที่พัฒนามาตลอดครึ่งปี ก็จะหายไปตลอดกาลเพื่อแลกกับอุดมคติ แลกกับการ Thought he didn't have a serum that could do that, or is he talking about using his gift? คุณพร้อมที่จะแลกกับมันไหม Well, you two didn't even want your gift, you wanted to leave, so why don't one of you two volunteer? Although it would mean everyone loses theirs, I don't know. Well, everyone prioritized keeping their gift. แปลงที่ครูรัตดาไล่ฉีดยาทุกคน อย่าบอกนะว่าเป็นมึง โอเรศเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก คุณไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณพวกคุณทุกคนมาก God, not even Waver stepping forward? Well, Wave was with him on the whole equality thing. His gift means that much to him? That he would just cave? ทีนี้เข้าใจแล้วหรือยัง อุดมการณ์ของคุณอาจจะสวยงาม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีเด็กเก่งคนไหน จะยอมลดตัวให้ต่ำกว่าเดิมหรอก พวกเขาต่อสู้แทบตาย เพื่อที่จะได้สิ่งที่พิเศษมาในชีวิต แล้วใคร จะยอมเสียมันเพื่อคนธรรมดา จริงๆแล้ว คุณก็รู้ดีอยู่แล้วจริงไหม คุณก็คิดว่า จะไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณหรอก คุณคิดว่าทุกคนมันโง่ คุณก็เลยทำทุกอย่างเองคนเดียวทั้งหมด เพราะคุณคิดว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะชนะผมได้ คนอย่างคุณนี่แหละ ที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าใครในโรงเรียนนี้ แล้วคุณจะมาต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมเนี่ยนะ อุดมคติของคุณมันจอมปลอมสิ้นดี คนอย่างคุณ ต่อให้คิด ที่จะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนแห่งนี้อีกสักกี่ครั้ง ก็ไม่มีวัน ที่คุณจะทำสำเร็จหรอก แต่ช่างมันเถอะ ผมตัดสินใจแล้ว ผมตัดไฟและต้นลมไปเลยดีกว่า Well, you can't normalize him. You don't have a serum and your power doesn't work on him. What can you do? Hey, Mr. Pond. Ah. His gift works on you, though. And his gift works on him. Oh, no. Oh, it's a domino effect. Oh, Mr. Pom, don't do it. Pom ผมขอโทษ ค
ถึงแม้กูจะแพ้ แต่สักวันจะมีคนที่ทำได้ และเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ แต่ถึงวันนี้เราจะแพ้ มันจะต้องมีสักวันหนึ่ง ที่เราจะชนะ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าโรงเรียนที่คุณอยู่เต็มไปด้วยเรื่องน่าเบื่อ หรือรู้สึกไหม ว่ามีกฎงี่เง่าเต็มไปหมด แต่คุณอยากเปลี่ยนแปลงมันหรือเปล่า ผมแปลงเป็นนักเรียนห่วยๆห้อง8คนหนึ่งที่ถึงแม้จะเรียนที่นี่มาเกือบ1 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ชอบโรงเรียนนี้สักที นี่เธอไม่ตั้งใจเรียนอีกแล้วนะ เธออยากจะเรียนไหม แต่บางทีผมก็คิดนะ ว่าถ้าผมมีพลังพิเศษขึ้นมา แล้วผมจะทำอะไรได้บ้าง แต่ผมก็ได้แค่คิดเท่านั้นแหละ โอ้ไอ้แป้ง มึงเอาอยู่แล้วนะ ก็กูหิวอ่ะ ถ้ามึงตั้งใจเรียนได้เท่านี้นะ ป่านนี้มึงคงติดห้องกิฟต์ไปแล้ว He's got a scar on his head. ครูครับ ครูครับ ตรงนี้เป็นเด็กห้องแปดมึงใจเย็น มึงอยากกินอะไร มึงอยากกินน้ำใช่ไหม เดี๋ยวกูไปซื้อมาให้ โอเคป่ะมันต้องแบบนี้ เอ้ย ขอโทษนะ มึงอยู่ห้องไหน How does this work? เวฟทำอะไรอ่ะ กินข้าวเถอะเดี๋ยวทำงานไม่ทัน Oh, ไปเว็บ that's how it works. คุณเคย Corn is in the class again. ลืมอะไรบางอย่าง ที่สำคัญมากๆกับคุณไปหรือเปล่า เฮ้ยแป้ง ไปเถอะ อย่าไปยุ่งกับพวกนั้นเลย ไปดิ คุณเคยคิดเล่นๆเหมือนผมไหม ว่าโรงเรียนของคุณ อาจจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ หรือจริงๆแล้ว เราอาจจะเป็นคนที่พิเศษ มากกว่าที่เราคิด หรือคุณเคยคิดไหมว่าโลกใบนี้ มีพลังวิเศษที่คนไม่เคยรู้ ถึงมันจะฟังดูโง่ แต่ผมเคยคิดนะ ว่ามันมีอยู่จริง Wave, you คุณเคย badass. ถามตัวเองไหม ว่าเราเรียนหนักกันไปเพื่ออะไร เคยรู้สึกไหม ว่าไม่มีครูคนไหนเข้าใจเราเลย เคยอึดอัดไหม กับระบบงี่เง่าของโรงเรียน ที่ไม่เคยถามว่าเราต้องการมันหรือเปล่า ข้อสุดท้าย วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของโรงเรียนหนึ่งให้ฟัง โรงเรียนที่มีชื่อว่าเด็กชาววิทยาคมและห้องเรียนพิเศษที่หลายๆคนเรียกมันว่ากิฟต์น้ำตาลมีศักยภาพที่สามารถความรู้สึกของคนคนนั้นได้ ผมก็ตัดสินใจไม่บอกศักยภาพของผมแล้ว ผ
มื่อก่อน ผมเคยคิดว่า ผมจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว ผมเคยคิดว่า ผมมีพลังที่พิเศษกว่าคนอื่น แต่ตอนนี้ ผมรู้แล้ว ว่าผมคิดผิดจริงๆ คุณรู้อะไรไหม ถ้าคุณได้ดูวิดีโอนี้ แปลว่าผมแพ้ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้ตลอดไป ฟังนะ ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่ แปลว่าคุณก็มีพลังเหมือนกัน พลังที่มันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงี่เง่าทั้งหมดให้มันดีกว่าเดิม ผมต้องการพลังจากคุณ ปล่อยให้รอซะนานเลยนะ มึงพร้อมยัง Thank God. ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ คุณจะเปลี่ยนมันได้ แต่เราต้องร่วมมือกัน สู้ไปด้วยกัน และเชื่อผม เราจะสำเร็จไปด้วยกัน Man, what a roller coaster of an episode. Holy shit. My God. I went through so many emotions. I beg your pardon. เอาก็ส่วนเอา สเตตัสยังตั้งซิงเกิลอยู่เลยต่อ มึงจะคบกับกูเป็นแฟนจริงๆ หรือว่ามึงจะ What is this? กี่ครั้งแล้วที่พี่โกหกแอม เลิกดิ แล้วพี่ก็ใส่หัวพี่ย้ายออกไปด้วยนะ ไม่ออกเว้ยยูนอย่างเงี้ยแหละเวลาเจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่อ่ะ ไม่รู้ทำไมมันช้าไปทุกทีเลยอ่ะ What is this? Hello? Friend zone? Okay. Wild. Wow. What an episode. I went through so many emotions. I got so stressed. I don't know if I talked for most of it. It definitely leaves it wide open for season 2, right? Like there's no, we can leave the music playing. There's no doubt that there's going to be a second season. The general gist be like they've lost for now, but they're still going to fight to take down the director. There's a few things that I don't quite understand. I don't understand why Korn and Mon came back. I get the general gist that the serum was a placebo, so it didn't get rid of their gifts, but it was genuinely them that wanted to leave, right? They didn't want their power or their potential anymore. So why are they suddenly like, imagine you get given a serum to get rid of your power and then you go and it's like, shit, it hasn't worked, I've still got my power. And then you don't see them for ages. They don't come back and go, hey, this didn't work. Like, especially Korn, he really wanted to sleep, right? I feel like he would come back and be really pissed, like, I still can't sleep. So, but then they just 180 and they're back in the class and they're happy to keep their gift. They just turn up when the director calls everyone there. So did they just change their mind? Or is this to do with the director's manipulation? Was it that they didn't really want to leave in the first place? I feel like no, because we've been seeing, especially from Korn, that he's wanted to get rid of his gift for quite some time, right? Ever since his episode, like halfway through the series. So I feel like that's genuine on his part, that he doesn't want it anymore. So why is he suddenly okay with it now? Is it to do with the director manipulating him now? Because he did kind of make it seem, I wouldn't be able to remember what part it was. When he was giving them the serum, he did touch Korn on the shoulder, right? So there could have been, and something about going to live a happy life for now or something. So
Maybe that's it. They just went and they lived a temporary happy life without their gift for a month, and then they came back. But again, like, unless they're being manipulated right now, why are they happily chilling in the class, not wanting to get rid of their gift? So that doesn't quite add up for me. I'm sure someone can explain that to me. But that does now add up why the director was so okay with them wanting to go, because he knew that he wasn't really getting rid of their powers. And then we found out that the director has got basically the same gift that Pang does, but a more badass version, right? Like, he doesn't have to touch people to command them. He didn't with the 3 people that were coming to capture him. He got them to stop and turn around without touching them. So he has the mind manipulation gift that Pang does, but like Pang is like Growlithe and the director is like Arcanine, you know? Like it's a more evolved kind of setup that he's got. He's honed it a lot and kind of developed it more. And that makes sense. And that's the general idea, is he wants to keep the program running. He doesn't give a shit about the ordinary students. The other thing I didn't understand was everyone's 180 and then Pang kind of being okay with it. So again, it's difficult to know how much of the manipulation plays into part. But you had Pang being shown that his entire class, including Wave, would not give up their own power and the powers of like their group, and would not give up their status as the gifted in order to achieve what Pang and Wave were fighting for, which is equality in the school, getting rid of the tier system, stuff like that. Everyone being treated equally. Firstly, that doesn't make sense, because you can definitely get rid of the difference in equality and the way that you're treating the students and still keep the gifts, right? That is huge blackmail on the director's part, like an emotional manipulation, because you could absolutely keep the gifted program and develop people's potentials, but just give the students in lower classes, like, don't make it like you're the worst class because you're stupid and therefore you get like worse stuff than everyone else and you get treated differently. That's what they're trying to change, and you can definitely change that without losing gifts. So that, I don't know, very sneaky manipulation on the director's part for sure, but there was definitely a way the students could have worked around that and been like, no, we don't have to lose our gifts actually, but we do want to still fight for what Pang is fighting for. But on top of that, you've got the fact that if they did have to give up their gifts, none of them would. The rest of the class, I kind of get it, because they didn't really know what Pang was doing and what he was fighting for. They weren't a part of it. But Wave was. He wanted to abolish the system too, and he still wouldn't give up his gift. So I get it, you know, superpower and everything, it means a lot to you. You would fight to keep it and stuff. But I didn't expect Wave to crumble, I'm not gonna lie. And on top of that, to make the confusion even more so, when Pang does get his memories back right at the end and he walks in, they're all happy to see him again. And he doesn't give a shit that none of them would stand up with him. And I don't get that either. I would feel quite betrayed. Like, all of this, I would feel quite betrayed. I'd be like, what you smiling at, bitches? I lost my memory and none of you guys did anything about it. Well, they couldn't, but you know what I mean? Like, none of them stood up with him to fight. They all chose their powers over what he was fighting for. So I don't know, and fair enough, I guess, but I don't think I would be all simpatico with them after that. I would be like, guys, hello? Why would you, like, prioritize keeping your gifted status and your powers over literally every other human being at this school? So I don't know, there's no resolution to that either, and the fact that it felt like it kind of really showed that actually in the end they would all kind of take the selfish route, and then there were no consequences for that from Pang. He didn't care. He was like, okay, that's fine. So I don't know. On top of that, the other thing that doesn't quite make sense to me is why they would go to all the trouble so the director did his mind manipulation thing on Mr. Pom to get Mr. Pom to erase Pang's memories, right?
Why would they go to all that trouble and put him back in class 8 as if he's got a normal life? I mean, I get it. The director said, like, I don't want to have to normalize you unless I have to. And it got to the point where he was like, okay, I have to. Let's nip this problem in the bud. Let's normalize him. So he's back in like class 8. He doesn't know he has a gift, therefore he's not utilizing it, he's not practicing it, etc. Right? It's gone back to being hidden. That's fine. If you're gonna go to all that trouble, why wouldn't you erase the memories of the classmates? Do you not think it's weird that they went through all of that in that last episode and the director didn't think like, well, shit, they're gonna know now that Pang is like, he's had his memories erased and he thinks he's just part of class 8. They're gonna see him around at school. Maybe we should erase their memories of Pang being in the class. No? Did that not occur to any of them? Like, I thought the director was meant to be smart. So as soon as Wave dropped the pin with the computer room thing, I was like, okay, great. Wave is trying to help him like get his memories back. That's cool. But then I was like, they didn't wipe Wave's memories? Hello? So that doesn't make sense either. And I don't know why that is. But they all seem to remember what happened. The only person who had his memory tampered with was Pang. And that seems like a huge oversight on the director's part to kind of leave the rest of the class with that knowledge. And then they see Pang around and he's obviously had his memories erased. And like, what did the director just like mind manipulate them and tell them that they're not allowed to talk to him or something? Well, that can't be the case because Wave bumped into him and talked to him. So I don't understand. Like, there were so many ways the director could have made sure that the class never communicated with Pang again. And like, all of this that happened at the end where he gets his memory back, I feel like this could have all been prevented if the director had just wiped the memories of everyone in the class, no? Using Mr. Pom's gift. So I don't know, that doesn't make sense either to me, honestly. I mean, I'm happy about it and everything because everyone's got their memories back, everyone's safe, everyone's happy to see each other, everyone's got their gifts, everyone's in the class. And from the way they're all smiling at each other and the way Wave was talking, it's kind of like they've not given up, right? Even though literally the entire class gave up when the director confronted them. Unless that was a plan to protect them, that Pang didn't want them to stand up with him, but then he seemed pretty damn upset when they didn't, so I don't know. Some of the things are still confusing me a little bit. I'm sure there's some people who maybe have some insight that can let me know in the comments certain things that I'm still kind of confused about, as long as it doesn't contain information from the gifted graduation, please. Because I have a feeling I'm gonna pick it up because this has been badass. So yeah, certain things to do with Mon and Korn and the whole ending in general didn't quite make sense. But other than that, it's pretty damn badass. It's kind of cool that they basically lost against the director and they had to leave it open for them to like fight again. So I don't know. And he can't be allowed back in the gifted program. Like, he can't let people know that he remembers, right? So how's that gonna work? Is the gifted graduation the same class? The same cast? I'm not gonna read the blurb, but let's see what we can figure out. This one also has 13 episodes. Set is the same, an hour long. Yeah, we've got Pang, Wave, Pun, Claire, Korn. He just decided he wants to keep his power. I don't know. This is the picture. It's very tiny. Can we do better than that? Yes, we can. We've got the director looking shady. We've got people's feet. Can't see who that is. Well, we're missing people. There's someone in a hood there. I don't recognize him either. So this is Pang. This is Wave. I don't recognize him. I don't recognize her. That doesn't look like Namtan. We've got Pun, Claire, Mon, Korn. I was trying to read. Oh, it says fuck gifted. Okay.
We've got the twins, Jack and Joe. Who are you? Hello? Mon, Corn, Hang, Namtan, Claire, Pun, or Pun Claire. So yeah, we're missing Namtan from this. And we've got 3 people I don't recognize. It's so tiny, it's difficult to tell. I don't think that's Namtan at all. We've got 3 people, and then Mr. Pom. Who's that? We don't know her either. And then the director, we definitely know him. But it's the same cast. Is Namtan listed in it? No. Namtan's not in it. What's up with that? She was in it at the end, right? Right here? Yeah. Well, I'll have to see what's going on with that. I don't know. But that's the general idea by the looks of it. We've got Namtan is missing, and then we've got a couple of new people. But we've mostly got the same cast. I'm guessing that he's not going to be back in the gifted class with them, like, properly, because him and potentially him aren't allowed to know that he's got his memories back. I wonder if Mr. Pom is going to remember wiping Pang's memories. Or do you think the director afterwards got him to erase his own memories again? I wonder how many times he's gotten Mr. Pom to erase his own memories of things that he's gotten Mr. Pom to do that he maybe wouldn't agree with. Because, like, if Pang turns up, is it going to be a case that Mr. Pom doesn't even know who he is? Or is he going to be fully aware of everything that happened? He can't be aware that he was made by the director to erase his memories, because there's no way he'd be okay with that afterwards otherwise. I don't know, there's a lot of, like, little things like that, right? It's the details that are getting me. It's the really kind of nitty-gritty stuff of how things work and who knows what and why they're doing what they're doing. So I'll be interested to see if we can get more information about everything. I don't know why Korn and Mon are back, and if they're okay with their powers now. I don't know. It looks like she's not going to be in it anymore. I don't know why everyone is suddenly looking like they're going to fight against the director, but they wouldn't stand up before and risk losing their power. And Pang's okay with that. I don't know. There's a lot, right? I'm going to quickly write my review. I'm going to do it slightly differently, but I will show you when I'm back. I'll write my review for the series, and then I will be back. I just want to throw it out there. I love that they went to the lengths that they went to get him back, though. That made me happy. Hell yeah. And Wave is part of the group now. Hell yeah. Anyway, I am back. I've done the review. I did it slightly differently. There's a couple of differences to what I normally do. It's very difficult to rate the non-BLs using the rating system I've been using for the BLs, because they're so different. And this is much more the kind of show that I would have watched before starting my, like, BL journey. Before I even really watched BL, I would watch kind of sci-fi, fantasy, superpower kind of stuff, sometimes horror movies and things like that. So this is definitely, like, my kind of thing. So it's very difficult to kind of rate it according to the rating system used for the kind of genre of shows that I really didn't watch kind of until a year ago. But I've done my best using what I've got. I'll put it up on the screen. The Gifted, I've put season 1 because I'm very likely going to pick up season 2. The rating I gave it was 5, which I know is meant to be like the old Shiny lines. It's a very high rating, and it's basically the top thing you can get, if you don't count, like, being one of the top 5 spots. Not going to give it a top 5 spot, even if I thought it was the best thing that I ever watched, because I really feel like that is reserved for the BLs. But this is still, like, the best rating it could have gotten, and that's because every other 4-star show
I feel like I enjoyed this so much more, and even some of the other 5-star shows, I feel like I enjoyed this more than those, so it really felt like the only place to put it. It's definitely my kind of show. I felt kind of blown away and kind of in awe at certain points. It was so badass. It was really well done, really well acted, you know, I don't know, I loved it, so definitely 5 stars. I didn't cry, but I did come close when Pang was crying in this last episode. And it kind of got to me, I'm not gonna lie. He's an excellent crier, so that definitely tugged at the heartstrings, but I didn't cry. And I think I got emotional as well during Wave's episode, but again, no crying. My favourite characters, I tried to be strict because I really like all of the characters. So I just tried to be very strict with myself. Wave was definitely my favourite character, and to be fair, he was my favourite character since like episode 1 or 2. There's just something really kind of badass about his character. He was the first one to figure out not only about the superpowers thing, but also what his was, how to use it, things like that. He's progressed the fastest. I don't give a shit what the director says. He's definitely like progressed. He can use his almost all the time without really even trying or thinking about it, and it doesn't really seem to have too much of an impact on him. And considering like Namtan uses hers once and she falls over, I think that's pretty damn good going. So he's a really strong character. He has a likable backstory. Like, he's quite relatable for why he is the way he is, and he ends up kind of part of the group, and I don't know, I really like him as a character. I think he's cool. Pang, I like him a lot, and Korn as well, for very similar reasons. They're both very nice people, right? They're very good people, and I don't know, they just seem like great characters. Pun and Claire, and this is the first thing that I did slightly different. I don't mean Pun and then Claire. I mean that they make it onto the favourite character list together, because if you just take Pun, I wasn't like, yay, so excited every time he came up, and same with Claire, right? If I take them separately, they probably wouldn't make the favourite character list, but them together, I love. I love their dynamic. I love how sweet they are together, how wholesome they are together. And I love the way they kind of work together. So like with the exam and everything, they were working together with one person kind of working out the puzzles while talking to the other person who was going off and kind of finding the locations. And then when Claire got into trouble with one of the twins, Pun was there basically having the other twin in a chokehold to like help her out. So it's that kind of dynamic I really like about them. So it's less like individual characters and more, I love the way that they are together. I love the way that they have each other's backs. I loved their episodes and the way that they like pulled through for each other. So I don't know. I like them. I like their relationship. I like their dynamic. So I had to put them on there as well. I did like all the other characters, and Mr. Pom nearly made it on here too. But I don't think I liked them enough if I'm going to be strict with myself, and I had to pick like 5, it's going to be these 5. And then rather than writing my favourite scenes from the series, because I enjoyed most of this series, and it would be very difficult to pick out favourite scenes, honestly. I could pick out the parts that really blew me away, like that I've been talking about, but in terms of favourite scenes, I just really enjoyed all of it, and I think it was so badass. So rather than sit there and try to pick out favourite scenes and explain it, instead I decided to rate my favourite gifts, because that's different from liking a character. You can like their character and not really like their gift, and you can like a gift but really can't stand the character. So I thought it would be fun to talk about my favourite gifts and why they're my favourite and why they're not my favourite. It's a combination of balancing how, like, what I like about their gift versus obviously the negatives and the consequences that come with it. And it's also like a little bit about like, would I want that gift myself?
So we start off with my favourite gift of the series, which is Pang, or the Director's Gift. I definitely think it is the strongest gift. If you just take, like, if you don't think about any side effects or anything like that, the idea of manipulating people into doing whatever you want is incredibly powerful. And in the wrong hands, the director, for example, it can be devastating. And it's just an insane gift to have. I don't know what I would do if I had it. I don't know how I would apply it to my life or anything like that, but I just think it would be a really badass gift to have, and it would help you out quite a lot. And again, we see that there's a potential to develop it to the director's level of not having to touch people to use it. So you could just stand near someone and tell them what to do and they would do it. That's insanely powerful. That's very OP. So definitely got to be my favorite gift. The side effects or the negatives don't really seem apparent either. They don't seem particularly drained when they do it. So badass power, honestly. Second favorite power is Mr. Pom. His ability not only kicks ass, and when I'm not talking about when he first starts trying to use it, because but at the stage he's at now, it kicks ass, and also the reveal for it I think was so badass too, with Pang in the dorm and everything, and you just see him like click his fingers, and it just, oh man, it was so cool. The way people kind of stop and almost ragdoll and turn into like a puppet is very, very, I don't know, something kind of creepy about it at the same time. He's got this kind of memory erasure thing. It's not completely solid. Like, people can get their memories back, and quite easily, in fact, you know, just by watching that video. He kind of Pang managed to get all his memories back. So it's not permanent, it's not unstoppable. There's definitely ways to get around it as well with the earplugs and everything. So it definitely has its weaknesses as a power. It does have its drawbacks in terms of how you use it, but it's still incredibly powerful, almost scary in what it can do, and if it was in the wrong hands. And I just think it's a really badass gift to have. Third is Corn. This might be personal preference, and I don't know if it will change if I do find out more about his gift in the Graduation Season 2. But right now, what I have to work on is that he never needs to sleep. That's all I've got. He doesn't seem to like it, and he posts about missing dreaming. Like, he wants to dream, he wants to sleep, he doesn't like his potential, although he is back in the class, so maybe he's changed his mind on that. But just in terms of practicality, the idea of never needing to sleep again, and like, he doesn't get worn out or anything, or it's not like he's a zombie, like, he's fully functioning 24 hours a day, 7 days a week. Man, I would kill for that gift. You know, like, to get extra time, I don't know. So even if his gift doesn't develop into anything else and that's all he gets, that's still pretty damn badass. And I'm not really seeing any negatives other than the fact that you don't get to sleep or dream. So I like his gift. I think that's pretty cool. I would want it. Wave is next. I don't really know how I would use it if I had it, because most of the things you can do by hacking are illegal. So it's not like I could just like transfer money into my account or something, because eventually it would get tracked and it's like, what am I gonna do? So you can't really do anything with it that's legal, unless you like work for the police or something, I don't know. So I don't know what I would do if I had it. I just think it's badass because I love computers and I love IT. The idea to be able to do that is pretty badass. Again, he doesn't seem terribly affected by it. He learned how to use it pretty quickly. And potentially, I may be jumping the gun a bit, I don't know, but potentially there's the potential for it to escalate into manipulating other types of energy, right? Like, if anyone was going to get telekinesis, it would be him. Because if you think he can make the lights flicker, so that's not just hacking, that's like manipulating electricity. Now we're talking in terms of wavelengths, right? We've got wavelengths with IT, we've got wavelengths with electricity. So he can fuck with electricity, not just IT and hacking and things like that.
potentially you could see that as like, what other type of wavelengths could he then distort and mess around with? Are you get into like different forms of energy, potentially telekinesis, or even just like any type of signal he can mess with? There's probably a lot of potential for him to grow as well. So I think his ability is quite cool. It's very strong. Pun is next. Earlier on in the series, when I first found out about his gift, I thought he was going to be number one. I thought that was my favorite gift. Being able to learn things just by watching them and being able to mimic, and especially when you learn he can do it with people's powers too. My God, I was like, that is so powerful. The thing that pushes it down for me is the side effect. He's definitely, you know, constantly battling with himself. He's got these kind of split personalities, one of which is very malicious. I don't know. It's a very high cost to pay, I feel like. So he has to really limit how much he uses the gift, and even then it's quite risky. So in terms of being able to use it as much as I wanted to, I feel like I would be quite restricted, and I would also be living in fear of myself a lot of the time. So I don't know, I feel like that one's a very high cost to pay, but it is still a very badass power, which is why it's so high up on the list. The rest of them, we're kind of getting into territory of like, I wouldn't really care if I had it or not. So I just kind of rated them by like how cool they were. I don't know. Claire is next. The ability to be able to see what people are thinking about you. I mean, we talked about it in her episode. It would ruin my life as a people pleaser. It would definitely ruin my life. I couldn't have that gift. I would use it all the time. I would be obsessed. But it is still a very cool and very useful power to have in the right hands. Then we have being able to make things disappear. Again, I don't know if I would want it. I can't think of what I would use it for. But it's a very cool gift. I would like to know more about his gift. When he disappears things, where do they go? Because we established they stay there, right? But they're not really there, but they stay in the same place. So it kind of makes it sound like there's like a parallel world, like a different realm that inhabits the same space that these things go to. And it would be really interesting to see a bit more about that. I don't know. Especially because he keeps making trash disappear and he never brings it back. So it's like, is there just a load of stuff in some other dimension? Did Mr. Pom ever get his wallet back? We will never know. Who knows? Then we have Mon. She's got the physical ability. Again, it's got quite a strong downside. I can definitely see it being useful if you don't consider the downside. You could like have a career in sports or something, but in terms of like changing the world and doing amazing things and for it being really useful for you, it wasn't really my kind of thing, and the negatives associated with it really suck. So I don't blame her for wanting to leave the program, honestly. Namtan does have a cool gift, but it's not really my thing. I'm not a history person anyway, so just being able to see the history of things, it's not really my cup of tea. And we definitely saw it has very practical applications for her, like finding out where people went and stuff like that. It is useful. It's not just learning history about stuff. But it's just not my thing. I don't find it very exciting. And she can't really use it very much without getting really sick. So really, she's not selling it to me. And then Joe and Jack, the twins, are the last people because, I mean, I wouldn't even consider it a gift. If we go by the assumption that in this world, every pair of twins don't have that going on, right? It is a conception that this is something that happens with twins sometimes, that they have this kind of connection. Now, if we assume that in this world that doesn't happen, okay, there is no like not me situations in this. There's no black and white situations in this world. The only people that have that connection where one of them can feel what the other one feels
is if potentially the twins are gifted like Jack and Joe are. Even if we go by that and we're like, okay, so this is definitely a magical power that they have. It's definitely a gift. It's not common for twins to be able to do this. It's a shitty gift, no? It's a passive gift. It's not something they can control or activate. They can't turn it off. Like with Claire, she can turn hers on and off. They can't do that. It's completely passive. They cannot activate it and deactivate it. So with that sense, all that it means is that if something happens to your twin, you feel it. That has to suck. That has to suck. I'm amazed they didn't want to quit the program. What did they see in their gift? We never saw them use it or utilize it. And the only time we see it in effect is when it has been passively triggered. And it sucks for them, no? One of them gets hit in the head, they run into a bar, the other one feels it. One of them gets choked, the other one feels it. It sucks. We've not, and even if you think about the good feelings, you would end up knowing when your brother's having sex, no? Like, how weird is that? Even the good feelings you don't really want to be feeling. So, I don't know. I don't see the positives of that. And I don't see it as an active power. It's very passive. And even the people with more passive abilities, they do seem to be able to find a way to utilize it to help them in that situation. And we didn't see that at all in this series. So they were definitely, maybe it's because they didn't get as much screen time as anyone else. They were like the people that we didn't really see take part in the midterm exam, for example. But it doesn't seem like a great gift to me at all. It seems like it sucks, and it seems like they have no control over it. I don't see how they can develop it into anything to make it work for them. I don't know. So it doesn't seem like a gift to me, and even if it is a gift and it is a supernatural ability, it don't seem very pleasant. So not only are they last, but they're like they're last. I would not want that in a million years. Even like the others, I would probably take them and try them, but there's no way I would want that. No way. So I don't know. And that's kind of the order at the moment based on what I know about their powers. I don't know if in the second season we'll see them develop at all, but you know, it'll be something to keep an eye on to see if that changes. The watch date, I started on the 6th of May, which is nearly 2 months ago, and I finished today on the 1st of July. I picked up the first episode of this on the same day that I watched the first episode of Light on Me, The Eighth Sense, and Manner of Death. And I decided to pick up all of them except Manner of Death at the time, but this ended up taking a back seat while I finished the KBLs, so that's why there is such a delay on this. The summary is from my drama list. I read it, it makes sense. And the picture is from my drama list as well. Everyone is on there from the class except the twins. That's it. That's my review. Let me know what you guys think. If you guys have anything to add about some of the things that didn't quite make sense to me. Again, please try to keep any information that you have from the second season to yourselves for now. Even heavily hinting at things, you know, it does kind of give things away. So I am planning on watching the second season. I don't know if it will be right away. I kind of have a hankering to pick up another KBL first. And then maybe I'll watch the second season after that, because I am missing my BLs. That's it. That is The Gifted season 1. Wave is still best boy. Damn good series. Damn good series. Anyway, that is it for now. Bye.